Tini swrang salo Agartala tei Khoyarpurni Block Committee saklainani bagwi kaisa koktwma thumnairokni panda songchajakha tini Tipra Mothani bwrwi bedek TWF eba Tipra Women's Federation ni bwkhaktwi. Saklai rijakkha Agartala Block Committee tei Khoyarpur Block Committee ni Tipra Mothani bwrwi bedek TWF ni eba Tipra Women's Federation ni committee eba adong jugrokni mung. Tini o mung saklai thani tongbaikha TWF ni Central Committee ni adong jugrok. Agartala Block Committee ni bumung hwnkhe Sibani Chakma Debbarma President, hwnkhe Abhoynagar ni. Hwnkhe Nirmala Debbarma Vice President, Rakhi Debbarma Vice President, Rakhi Debbarma bo Vice President, Bidyapati Debbarma Vice President. Hwnkhe Secretary hwnkhe char jona Secretary chongjakha. Sunita Tripura, Sobita Debbarma, Sormila Debbarma, Sima Reang. Hwnkhe Treasurer hwnkhe Mohini Debbarma. Hwnkhe member hwnkhe Koruna Debbarma, Lilima Debbarma, Hema Debbarma, Pushpa Debbarma, Benjoli Debbarma, Pushpa Debbarma, Ruli Rangkhol. Nandita Debbarma, Orchona Debbarma, Ronumala Debbarma, Rusi Debbarma, Mina Debbarma, Sumoti Debbarma, Sukuntola Reang, Rupali Debbarma, Biroja Debbarma, Purnima Debbarma, borok khe member. Agulini. Agartala ni khe. Khairpur ni khe? Hingkhe Khairpur block ni hingkhe khe Anita Debbarma, President, Rebika Debbarma, Oduri Sangma, Oduri Sangma, hingkhe Swarnalata Debbarma, Reshmi Debbarma, Vice President borok. Hingkhe Secretary hingkhe Seli Debbarma, Dipali Debbarma, Rinku Debbarma, Binomala Debbarma, Bornomala Debbarma, Anita Debbarma two. Hingkhe Treasurer hingkhe Promila Debbarma. Hingkhe member rok hingkhe Surobala Debbarma, Orchona Debbarma, Reshmi Debbarma, Bokul Debbarma, Rochona Debbarma, Kriparani Debbarma, Minoti Debbarma, Anjali Debbarma, Gulapi Debbarma, Bina Debbarma, Komla Debbarma, Mongolokshmi Debbarma, Mina Debbarma, Santilota Debbarma.